buenas tardes acá un nuevo videito y por cierto estoy con el pelo bien despeinado. Bueno, pues en el video de hoy tocará hacer esto de acá. Y bueno, pues toca bajar a por el coche. Y por cierto está justamente ahí. Y creo que ya se está haciendo costumbre que haga que en los comienzos de los videos aparezca más Mats así. Ahí está el coche, no está contento. Y bueno, lo que veis ahí es real. Y es que acá, digamos que a ver, lo que ponía en la descripción y al final del video de ayer. ¿Pude poner la fogata? Sí. De que lo grabé, me olvidé. Así que tocará volver a hacer otro día. Y esperar a que se seque el barro. Que por cierto, no sé si recordáis, seguramente ahorita mismo esté poniendo una foto de la fogata antes y una después que es acá. O sea, what? Bueno, pues en el video pasado, el de ayer, esto de acá lo quería poner no sé dónde para mi cuarto, pero como no quiero plantar sandías ahora porque está... Bueno, he visto que lo estábamos grabando y he dejado de hacer eso. Como he visto que las sandías crecen mucho, pues bueno, ya no quiero tener sandías en mi cuarto. Y siguen las marcas de cuando balaceamos el carro aquella vez. Toma. Aquí está la papaya, que aún no la planto. Y ayer se me olvidó mostrar esto porque se hizo de noche, pero acá encontré esta planta que estaba creciendo en esta especie de agüita. Y acá dentro había una mariquita y sigue estando ahí. No se ha movido, está en la misma posición que la dejé ayer. No sé, ¿qué te extraña la planta? Creo que ha decidido acá en esta agüita. O no sé si ha caído ahí. Pues está ahí. Y luego tenemos aquí a Rapidín, que está recontratapado. Que ahorita le voy a dar de comer. Tenemos aquí la huerta. Y esto de aquí es indicio de que ya está creciendo la cebolla. Porque acá solamente planté, habían dos que ya le estaban saliendo hojitas, como esa. Y la otra no tenía, pero ya empezó a salirle, así que todo va bien. Y luego acá tenemos los maíces que ayer los abonamos con el café y el esto de las sandías chiquitas esas que no había plantado. Y acá tenemos al picotón, que ayer le hice esto fuera de cámara, como una especie de casita chiquita dentro de su casa, para que se quede aquí. Y bueno, el agua se lo he sacado, de hecho está ahí, justamente ahí. Y es que planeo ponerle este balde, picotón. Bueno, planeo ponerle este balde más o menos por acá y rellenarlo con agua por aquí y así eliminar toda la humedad que hay ahí, porque ahí hay demasiada humedad y Picotón se está enfermando y yo no quiero que se enferme porque no quiero que se muera. Picotón acaba de picotear una piedra, what? Bueno, también está esto, que es su antiguo comedero de cuando era un pollito, junto a Pichín, que está justamente ahí. Y bueno, pues bueno, este comedero justamente nunca lo veía y lo había perdido de vista. Y no me pises el pie, porque estaba atrás de esto y ahora atrás de eso está el nuevo nido de Picotón. Y acá está Picotón, que no sé qué es lo que está haciendo, pero tampoco la voy a soltar porque últimamente estoy viendo demasiadas aves rapaces volando por el cielo, por el cielo. Y justamente ahorita que estoy haciendo esto no está volando ninguna, no entiendo nada. Vamos a meterle más paja a Picotón acá adentro. A ver, acá tenemos más, para que pueda vivir acá adentro. Y a ver, Rapidín está todo chin. Está ahí, aún tiene comida, porque ayer le di unas vainitas o algo así, o la cáscara de las habas, y sobró. Y bueno, vamos a buscar más pajitas para ponérselo como camita, como nido. Y ayer me mojé con esto por sacar de acá un poco y de esto casi me mojo otra vez. Ahí está.
De hecho, esto no es paja. Es pasto seco, así que voy a llevar un trozo de pasto también. A ver, picotón, ahí está, pastito. Bueno, no, picotón, tú a la huerta no puedes ir. Que la otra vez que viniste te habías comido maíz. Por cierto, aquí, a ver, vamos a arrimar un poquito esto y casi se cae todo el techo. Y bueno, le voy a poner más cositas acá. De hecho, ustedes estáis viendo un montón de cosas. Yo no estoy viendo casi nada porque no puedo meter la cabeza ahí adentro. La última vez que lo hice ayer, picotón me escupió en la cara y no, y casi se me cae la baba. Y tanto decir no. Tú, prohibido tienes que pasar acá. No puedes. No. Además se te ha quedado en la boca. Se te ha quedado en la boca. Mira. Aún tienes. Y técnicamente yo te jalo ese pedacito de hoja de maíz. Pobrecita su cola. Le jalo ese trocito de maíz y no comas eso, que eso tiene espinas. Picotón es un caso. Bueno, vamos a cerrar esto para que no pase. Que igual pasa por ahí o saltando. Pero bueno, a ver, picotón, ven. No te escapes. A ver, ven. Vuelve para tu casita. A ver, aquí. Sube. Pero sube. Ahí está, listo. Cerramos. Y bueno, nos vemos en la tarde. Bueno, ya volví al colegio. Ahí está, listo. Bueno, la verdad estoy un poco cansado, así que voy a tomarme un pequeño descanso. Así que bueno, nos vemos en la noche. Chicos, aquí estoy en la laptop dándole los últimos retoques a la portada que estoy haciendo para Soldado Rojo. Esta vez, pues bueno, no me lo pidió, pero igual lo estoy haciendo. Más que nada porque, no sé, me gusta hacer portadas. Mats, deja de patear las cajas. Bueno, aquí tenemos la Mats. A ver, aquí tenemos la fogata, que sí sé que no aparece mucho, pero bueno, esto es lo que se vuelve luego fogata. Y Mats, tú salte de acá que te vas a quemar algo. Y bueno, toca prenderlo, así que a ver. Y bueno, toca ponerlo. Y bueno, esto ya habría empezado a prenderse. Es cuestión de solamente un poco de alcohol, un poco de este cartón y el resto es la madera que se va quemando sola. Por cierto, todo lo que está saliendo para arriba, todas esas cenizas, no sé, me gustan esas cenizas. What? Sonado algo acá al fondo, a ver, voy a ver. Yo creo que cuando prendo fogata, por acá al fondo, esta parte de mi casa, como que se mueven cosas, no sé. Es extraño. Pero acá se mueven cosas. Cuando prendo fogata y se mueve ahí. No sé, por ahí veo algo moviéndose, lo escucho. Por allá al fondo. Y bueno, aprovechando la fogata, me acabo de acordar que ayer Mats, el cochino del Mats, tiré su pelota para abajo desde allá y el cochino pasó justo al costado de la fogata y casi se pone de la cola, porque ni siquiera se dio cuenta de que había pasado por esa zona. Por cierto, creo que sí logró prenderse la madera de una. Sí, creo que sí se prendió la madera. A ver, ¿sabes? Cuestión de aire. Que, a ver, escoger uno de estos. Volver a poner el fósforo acá arriba. Y soplarles viento. Y así esto se pondría más. De hecho, lo que queremos acá es que se prenda la madera para que pueda, pues bueno, empezar a quemar todo. Aunque bueno, se acaba de apagar lo último de fuego, así que vamos a tirarle
más viento. Hostia, explotaba ahí algo. What? La resina, supongo. A ver. Bueno, al final se apagó. No pudo prenderse por completo, lastimosamente. Aunque ahí veo que está humeando un poco ese trocito, pero no creo que prenda mucho. Se prendió fuego, pero los palitos se cayeron ahí abajo. Y bueno, creo que ya sería momento de terminar este video. Así que muchas gracias por ver el videito de hoy. Nos vemos hasta la próxima. Chao.